Ko e folofola ʻoku ou ʻomi he efiafi ni ke tau ʻinasi ai, hā ia he tohi ʻa Sione vahe 10. Sione vahe 10, pea ko e veesi 1 ki he 10. Sione vahe 10, veesi 1 ki he 10, pehē mai: Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu. Ko ia ʻoku ʻikai hū ʻi he matapā ki he lotoʻā sipi, ka ʻoku ne kaka ʻi ha potu kehe, ko e tokotaha ko ia ko e kaihaʻa mo e fakamālohi. Ka ko ia ʻoku hū ʻi he matapā, ko e tauhi ia ʻo e fanga sipi. ʻOku toʻo ʻe he matapā ki he tokotaha pehē, pea ʻoku tokanga ʻe he fanga sipi ki hono leʻo. Pea ʻoku ne ui ʻene fanga sipi ʻaʻana ʻi honau hingoa takitaha, ʻo ne taki kinautolu ki tuʻa. Pea ka ʻosi ʻene tuku ki tuʻa ʻene meʻa ʻaʻana kotoa pē, ʻoku ne ʻalu muʻomuʻa ia ʻiate kinautolu. Pea ʻoku muimui ʻa e fanga sipi kiate ia, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo hono leʻo. Ka ʻe ʻikai ʻaupito te nau muimui ki ha kehe, ka te nau hola mei ai, koeʻuhi ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e leʻo ʻo e kehe. Ko e fakatātā ko eni naʻe fai ʻe Sīsū kiate kinautolu, ka naʻe ʻikai ʻilo ʻe he faʻahinga ko ia pe ko e hā ʻene lea ʻoku fai mai. Ko ia naʻe toe folofola ʻa Sīsū: Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu. Ko au ko e matapā ʻo e fanga sipi. Ko kinautolu kotoa pē naʻe haʻu muʻomuʻa ʻiate au, ko e kau kaihaʻa kinautolu mo fakamālohi, ka naʻe ʻikai tokanga kiate kinautolu ʻe he fanga sipi. Ko au pē ko e matapā, ka kuo hū ha taha ʻiate au ʻe fakamoʻui ia. Pea te ne hū atu, pea te ne hū mai ʻo maʻu meʻakai. Talaʻehai ʻoku haʻu ʻa e kaihaʻa ki ha meʻa, ka ke kaihaʻasi pē, mo tāmateʻi, mo maumau. Ka kuo u haʻu ko koeʻuhi ke nau maʻu moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻĒmeni. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻomi ke fakamaʻunga ki ai ʻetau tokanga he efiafi ko eni, pehē mai, ko Sīsū ko e matapā ia ki he moʻui māʻoniʻoni. Ko Sīsū ko e matapā ia ki he moʻui māʻoniʻoni. Veesi malanga ʻoku hā pē he lēsoni naʻe lau, Sione vahe 10 pea ko hono 9 e veesi. Ko au pē ko e matapā, ka kuo hū ha taha ʻiate au ʻe fakamoʻui ia. Pea te ne hū atu, pea te ne hū mai ʻo maʻu meʻakai. Tau lau fakataha. Ko e folofola ʻo e efiafi ko eni ʻoku tuʻuloto ia ʻi he vahe 9 pea mo e vahe 11. Ko e vahe 9 ʻoku talanoa ai ki hono hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e tangata kui ʻi he vai ko ē ko Sailoame. Ko e vahe 9 ʻoku talanoa ki he, naʻe hūfanga he fakatapu naʻe ʻaʻano ʻa Sīsū ki he kelekele ʻo ne nātunatu e pelepela ʻo ʻai ki he mata ʻo e kui. Pea fekau ke ʻalu ʻo tafitafi ʻi Sailoame pea naʻe moʻui ʻa e kui ko ia. ʻI he vahe 11 ʻoku talanoa ia ki hono fakamoʻui ʻe Sīsū ko ē ʻa Lāsalosi kuo ʻosi pekia. Pea ʻoku tuʻuloto ai ʻa e vahe ko eni, vahe 10. Ko e tali eni ʻa Sīsū ki he kau Fālesi. Ki he fakafehuʻi naʻe fai ʻe he kau Fālesi kia Sīsū, fekauʻaki pea mo e fai fakamoʻui ko eni naʻa ne fai. ʻEne fakamoʻui ko eni ʻa e tangata kui. Naʻe hoko ʻene hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e tangata kui ko eni, ko e meʻa ia ke vaetuʻua ai ʻa e loto ʻo e kakai Siu pea mo e kau taulaʻeiki pe ko e kau Fālesi. Ko e ʻuhinga naʻe pehē ni ʻa e tui ʻa e kakai Siu, ka ai ha taha kuo fakamoʻui kui, kuo fanauʻi kui, ko e angahala ia. Naʻe fanauʻi pē ia kuo kui, ko e angahala ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e angahala ʻene tamai pea mo ʻene faʻē, pe ko e angahala ʻa e tokotaha ia. Hanga leva he kakai ko eni ʻo fakafehuʻia, ko e hā kuo haʻu ʻa Sīsū ʻo ʻalu ʻo fakamoʻui ʻa e angahala? Ko e hā kuo ne fakaʻā ki ai ʻa e mata ʻo e tangata ni, ko e angahala e tangata ko ia? Ko e tui ia ʻa e kau Siu. ʻIkai ke nau tui tatau nautolu pea mo Sīsū. Faʻahi ko ē ʻe taha naʻa nau pehē, kapau leva kuo ne lava fakaʻā ki ai e kui, ko e tangata ko eni, ko e tangata ia pea mei he ʻOtua. Vaeua heni e loto ʻo e kakai, kau Siu. Tuʻu e faʻahi ko ē ko e poupouʻi, ko e angahala. Ko e hā kuo ne fakamoʻui e tangata kui? Tuʻu e faʻahi ko ē ko e poupouʻi, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ha angahala ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha mana ia. Ko e ivi ia ko eni pea mo e māfimafi ko eni, ʻoku haʻu ia pea mei he ʻOtua. ʻO fai ai e fakafekiki. Kae kehe naʻe fononga e tangata ko eni ki he vai ko Sailoame, naʻe ʻalu e tangata ko eni ʻo tafutafu hono mata, fakahā ʻe Sīsū, ʻalu ki he vai ko Sailoame ʻo tafutafu hono mata. Pea ne tafutafu ki ai pea ne ʻā hake, pea ke ne fakatokangaʻi pe ko fē Sīsū. Mahalo ko e kau fononga ko ē naʻa nau taki ia, mahalo ko hono fāmili, naʻa nau ʻave ia ki he vai. Pea ʻomi pē mei ai ʻo fai hono fakamāuʻi. ʻOmi mei ai ʻo fai hono fakamāuʻi, ʻomi pea mo ʻene tamai pea mo ʻene faʻē, fekau ko homou foha ē, ʻio. Ka ko ena kuo ʻā. Hanga ʻe he kau Fālesi ʻo fakafehuʻia ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku nau tala ko Sīsū ʻoku haʻu ko e kaihaʻa Sīsū. ʻOku haʻu ʻa Sīsū ʻo kaka mai he matapā. ʻOku ʻikai ke hū mai Sīsū ʻi he matapā. Kae mālie e tali e folofola ʻo e efiafi ko eni. Talaange ʻe Sīsū, ko au pē e matapā. Neongo naʻe toki fanauʻi mai Sīsū, talaange ʻe Sīsū, ko au pē e matapā. Ko kinautolu ko ē naʻe muʻa mai ʻa au ko e kau kaihaʻa kotoa ia mo e kau fakamālohi. Ngaahi tamai he ʻaho ni. Ko e makatuʻunga e vahe 10, pea ʻoku talanoa ʻa Sione he vahe 10 ki he tauhi sipi lelei. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo mai ʻa e matapā ke tataki ki ai ʻeta tokanga he ʻaho ni. Ko koe pea mo au tamai ko e tauhi sipi kitaua. ʻOsi hanga he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e fāmili, pea ngaohi pea mo hono ʻā, pea tuku ki ai ko koe ko e tauhi. Fakafehuʻi koe he kau Siu. Ko Sīsū ko e kaihaʻa, ko e fakamālohi. Naʻe kaka mai. Tali ko ē ʻe Sīsū, ʻikai, naʻe momoi au he temipale. Naʻe papitaiso au he temipale. ʻE ʻikai ke u haʻu au he tafaʻaki kehe. Naʻa ku hū mai naʻe papitaiso, ko e temipale ko eni naʻe papitaiso ai au. ʻOku ʻikai ko ha kehe. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko au ko e matapā. Kapau ʻe hū ha taha ʻiate au ʻe fakamoʻui ia. ʻOku ou tui siʻi ngaahi tamai he ʻaho ko eni, hangē ko e folofola ʻoku tau fanongo ki ai, ko kitautolu ko e kau tauhi kitautolu. Ko e tauhi lelei ʻa Sīsū. Ka ko e kau tauhi kitautolu. Tohi ʻEfesō vahe 5 veesi 22, 23, 24. ʻOku talanoa ai ko e husepāniti ko e ʻulu ia ʻo e uaifi. ʻA ia ʻoku mahino ko e husepāniti ʻoku taki. Ka kapau te tau ʻomi ke fakatātā ko ē ʻo e tauhi ʻo e fanga sipi, tā ko e tauhi sipi ʻa e tamai, ko e fatongia ia ʻo e tamai ko e tauhi. Talamai ʻe he folofola he efiafi ni, ʻe Sione he efiafi ni, ko e tauhi ʻoku ʻilo ʻe he fanga sipi hono leʻo. ʻOku ʻilo ʻe he fanga sipi hono leʻo. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi kiate kitaua siʻi ngaahi tamai he ʻaho ko eni. ʻOku ʻilo nai ʻe he fanga sipi hota leʻo? ʻOku ou tui ko e fehuʻi ia pea mo e pole kiate au he ʻaho ni. ʻOku ʻilo nai ʻe he fanga sipi ho leʻo? Ka hū ha taha ʻi he matapā ʻe fakamoʻui. Kapau te ta hū he matapā ʻe ʻilo ʻe he fanga sipi ho leʻo pea mo hoku leʻo. He ko e matapā ko Sīsū ia. ʻOku ou tui ʻoku lahi e ngaahi faingamālie ʻoku ta ʻi he fononga ʻoku ta tukituki he ngaahi matapā lahi. Ko e fakaʻamu ko e vakai ko e siofaki ki hota ngaahi fāmili. Ka ko e pole mo e fakalotolahi he efiafi ko eni ko Sīsū ʻa e matapā. Pea ʻoku fanongo ʻa e fanga sipi ki he tauhi, ʻa e fanga sipi ki he tauhi, leʻo ʻo e tauhi. Pea te mou fakatokangaʻi ʻi he vahe 9, naʻe fanongo ʻa e tangata kui kia Sīsū. Ko Sīsū ko e tauhi lelei ia. Pea pehē ʻe Sīsū, ʻalu ki he vai ko Sailoame ʻo tafitafi ai. ʻAlu e tangata kui ki he vai ko Sailoame. Pea vahe ko sipi. Fanongo ki he fekau, fai ʻe he sipi e fekau. Vahe 11, folofola ʻa Sīsū, Lāsalosi, tuʻu mai. Fanongo ʻa Lāsalosi ki he leʻo ʻo e tauhi. ʻOngoongo mai. Ko e folofola mālie ia he efiafi ko eni. ʻOku fanongo ʻe he sipi ʻo ʻilo ʻa e leʻo ʻo e tauhi. Ko e fehuʻi ia kiate koe pea mo au ʻe tamai he efiafi ko eni. Fiemaʻu ke hanga ʻe hota fanga sipi ʻo ʻilo hota leʻo. ʻOku ou tui ko e fanga sipi ia ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fuʻu mahinoʻi hota leʻo he taimi lahi. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻunuʻunuaki mai e sipi ko ia ke ofi. ʻOku ou lele atu ki falemahaki ʻo vakai ko e hā e toko te falemahaki. ʻOku ou lele atu pea mo e fone pākingi. Ko e kaati pākingi handicap ia, ʻa e ongo mātuʻa ko ia ʻapi ko. Tapu atu ʻa mo ia. Kaati pea mo e pākingi handicap ia hili mea ʻi fua. Ko e foki mai ko e ko e pē ko e ʻofa ʻofa. Ka ko hono tangata te ne pehē mai, te ke handicap ē pē pea ʻalu ʻo mate. He ko ena ʻoku fie handicap. Ka ko e pākingi ko ia, ʻoku fiemaʻu ke mahino ko e pākingi ko ia, ʻa e kakai ʻoku fiemaʻu ʻa e tokoni makehe kiate kinautolu. Pea ʻoku ou tui ʻetau fānau, ʻe ngaahi tamai he ʻaho ni, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha kiʻi pākingi pehē ia ʻi ho loto pea mo hoku loto. Ka ʻi ai ha sipi ʻoku palopalema, ka ʻi ai ha sipi ʻoku hehengi pea mei he tangata, ʻoku fiemaʻu e foʻi pākingi makehe ke haʻu ia ʻo pākingi ai. Ke ofi mai kiate koe. Ke fai hono fakamoʻui. Ke fai hono haʻihaʻi. ʻOua ʻe hoko ʻa e palopalema, ʻa e ngāue ʻa e fili pea mo e tēvolo, ko ha meʻa ia ke tuku mamaʻo ai. Ofi mai pē he kiʻi taʻane ko ē kau, ko e hā ko e ʻofa, talangofua. Pea mo sio ko hono fōtunga ʻoku hoko mai ka talangofua. ʻOku hē tau. Ka ko e pole ia ko ē ʻo e efiafi ko eni ʻoku ʻi ai hota fatongia siʻi ngaahi tamai. Talamai ʻoku ui ʻe he sipi, tauhi sipi ʻene fanga sipi ʻi honau hingoa ʻoku nau fanongo. ʻOsi, pea ne tuku nautolu ki tuʻa. Pea toe muʻomuʻa e tauhi sipi ia. Toe muʻomuʻa e tauhi sipi ia ʻi he tākanga. ʻO taki kinautolu. Ka haʻu ha ulofi, ka haʻu ha pea, ʻe fetaulaki ia pea mo e tauhi sipi. Ka ko e ngaahi ʻaho ni siʻi fanga tamai, kuo maleʻei e tauhi sipi ʻo lele mai mei mui. ʻO tuku toi mai he fanga sipi. Ka siʻi keina ʻe he ulofi e fanga sipi. ʻOku fiemaʻu ke ta fakatokangaʻi hota fatongia. ʻĒmeni. ʻOku ta ʻalu taua ʻi muʻa, taki e fanga sipi. Ka ʻoku ta hū atu he misini ʻo tākasino, ʻe muimui ai pē fanga sipi ʻo tākasino. Ka ta hū ki falelotu, ʻe hū ai pē fanga sipi ki falelotu. Ka ta kaka he funga ʻā, ʻe kaka ai pē fanga sipi he funga ʻā. Ko e meʻa ko ē te ke fai, te ke muʻomuʻa. Ka ko e hā e meʻa ko ē te ke muʻomuʻa koe ai, ko e meʻa pē ʻe muimui ai e fanga sipi. Pea te mou lau tohi te mou hanga ʻo mahinoʻi e natula e fanga sipi, ko e natula e fanga sipi ia. Kapau ʻe muʻomuʻa e taki, kae muli ka nau muimui atu, ka ʻalu e taki ʻo tō he lilifa ka nau tō kotoa ai. Ko e faʻahinga ʻatamai mo e faʻahinga fakakaukau e fanga sipi, ʻoku kehe mei ha toe manu. Ka ʻoku ʻomi e talanoa ko ia ke fakatātā ai kiate kitautolu. Ki he fononga ʻoku tau fai. Talamai ʻoku ne muʻomuʻa ʻo taki kitautolu, ʻo taki e fanga sipi. Pea naʻa mou fanongo ki he letiō, ʻi he vahevahe ko ē naʻe fai ʻe he faifekau tokoni ʻi heʻene polokalama. ʻOku ne taki kitautolu ki he toafa ʻoku lava mo muʻa. ʻOku ʻi ai ʻoku taki. ʻE taki nautolu ki he toafa ʻoku lava mo muʻa. Kapau ʻoku ke ongoʻi hifo ʻoku lahi e faingataʻaʻia mo e faingatāmaki, tā ʻoku ke taki kinautolu ki he toafa ʻoku lava mo muʻa. Ko e feituʻu kehe ʻoku ke taki kinautolu ki ai, ko e toafa ʻoku lava mo muʻa. Ko e toafa ko ia ʻoku pakuka. Pea ko e ʻuhinga e palopalema mo e faingataʻaʻia ho fāmili, ko e toafa ʻoku ke fakakaikai ai kinautolu. Tuʻu e hoʻo fanga sipi. Tuʻu e hoʻo fanga sipi. Ko e feituʻu ʻoku tau fakakaikai ki ai. Kata e ngaahi faʻē ʻi. ʻOku ou fiefia lahi. Tokolahi kau uitou he tau siasi. Ko e ʻaho ni, ko e tamai pē faʻē, ko mole atu e ngaahi ua, ngaahi husepāniti. Ko e hoko pē faʻē mo tamai, ʻai nā lava hai kau. Ko e ʻaho ni naʻa nau ʻulu he taimi. Ko e meʻa ko ē naʻa nau nofo fakaʻamua he moʻui ʻenau husepāniti, ke nau taki honau fāmili. Ko e ʻaho ni ko e ʻulu, ka nau fakatokangaʻi. Tā ko e ngāue faingataʻa ʻa e ʻulu. Tā ko e ngāue faingataʻa ʻa e taki he fāmili. ʻOsi ʻomi pē he ʻOtua ke fepōpuaki e tamai mo e faʻē. Pea ko e kata ngaahi uaifi ni, ko e malimali. Talitali pē ʻi ai mo e hoteli. Ke ke hoko ai ko e ʻulu. ʻOua te ke fie ʻulu he taimi ni. ʻI ai pē hoteli. ʻAho ko ē hoko mai ʻa e puna ʻa e ʻOtua ki he mātuʻa tangata, te ke hoko hake leva ko au. Pea te ke faʻiteliha ai. Pe ko fē ha fuʻu lalo niu ʻe fakakaikai ai ha fasi. Ka ʻi he lolotonga ni ʻoku kei moʻui siʻi ngaahi tamai, tuku ange ki he ngaahi tamai ke nau fai hono taki. Ka lava ke taki kimoutolu, ke taki kitautolu ki ha toafa ʻoku lau mo. Ko e fakatokangaʻi pē ʻoku tuʻutuʻu e fāmili, ʻoku nau kai nautolu e fuʻu pakuka. Tala mai ʻoku taki nautolu ki he vai fakanonga. Vai ʻoku tafetafe mālie. Ko e natula e fakasipi, ʻoku ʻikai ke nau inu nautolu ha vai ʻoku tafe hohaʻa. ʻOku ʻikai vai ʻoku hohaʻa ʻene tafe. ʻOku nau tuʻu nautolu sio, ʻe toki tuʻu e vai pea nau toki inu. Naʻa ku fie inu ai ʻeta fanga sipi, ko e fuʻu vai ko ē ʻoku tataki fakainu ai. Ilifia nautolu he ʻikai ke nau inu he vai ko ia. Ke vahe ʻosi hoʻo inu ke sīsī fāfā. Manga ko e inu fakataha. Fakalotolahi ia kiate kitautolu ngaahi tamai ia. Hū he matapā. Pea fakamoʻui koe. Tala mai ʻe Sione he efiafi ni, te ke hū atu, pea te ke hū mai. Pea te ke maʻu meʻakai. Ko e fakatātā pē ia ʻa e fononga ʻoku tau fai. Moʻoni ʻoku tau takitaha pē founga ʻe tauhi. Ka ko e matapā ʻoku taha pē. Ko e matapā ko Sīsū. Fānau he ʻaho ni, siʻi ngaahi faʻē, ʻoku tui ʻoku tau ikuna e māhina ko eni. Ko ʻetau fakafetaʻi ʻoku tau kei kau fakataha. Neongo naʻe ʻi ai e fāmili naʻe hoko ki ai e pule ʻa e ʻOtua, lolotonga ʻetau fononga. Ko e meʻa ia ke holomui ai ʻetau fononga. Ko ia e talamonū pea mo e fakalotolahi kiate kimoutolu siʻi ngaahi tamai he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻi heni au ke fakatānaki tuʻunga, pe ko fē faʻē, ko fē tamai, ʻoku mahuʻinga hono fatongia. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke u ʻi heni au ke hanga ʻo tānaki tuʻunga kitaua. Ko e efiafi ni ʻoku ou ʻi heni pē au ke fakalotolahi ko e tamai. ʻI he fononga pea mo e ngāue ʻoku ta fai. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakaʻamu ho loto, ko e ngāue ko e siofaki ki ho fāmili. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakaʻamu ho loto, ko e ngāue ko e siofaki ko e siasi. Ko Sīsū pē ʻa e matapā. ʻIkai te fiemaʻu ha kī ia ki ai. Tala mai he efiafi ni, ka hū ka taha. Ko hoʻo hū pē ai te ke maʻu ai e fakamolemole, te ke maʻu ai e fanauʻi foʻou. Pea mo e tala ʻa e ʻaposetolo. Mo e ngaahi meʻa motuʻa kotoa. ʻOku ou tui ʻoku kei faingataʻaʻia hota ngaahi fāmili he ʻaho ni, ko e ngaahi matapā ʻoku ta tukituki ai. Ka ʻoku ou poleʻi koe tamai he ʻaho ni. Ko e tonu pē matapā ʻoku ke hū ai. Ko e tonu ia mo e matapā ʻa e fangasi. Ko e fakalotolahi kiate kimoutolu siʻi ngaahi tamai he efiafi ko eni. ʻOua te ke vakai mai ki he tōnounou, te ke vakai ki he tōnounou hoku tokoni, te ke vakai ki he tōnounou ʻa e kau faifekau. Pea nofo ai hoʻo moʻui. Hū koe he matapā. Hū koe he matapā he ko e fakamoʻui ai. ʻOku ʻikai ha matapā ia au. ʻOku ʻikai ha matapā ia faifekau tokoni. Ko e matapā ia ko Sīsū. Hū koe he matapā ko ia. ʻIkai ke te fiemaʻu ke tau hanga mo ha kī. ʻIkai ke te fiemaʻu ke tau ngaahi kī. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia, ko au ko e matapā. Ka hū ha taha ʻiate au ʻe fakamoʻui. ʻOku ou tui ko e pole pea mo e fakalotolahi kiate kimoutolu siʻi ngaahi tamai he efiafi ni. Fakamālō atu ko e ngaahi ngāue pea mo e fua fatongia kotoa pē ʻoku mou fai he siasi. Tupu e ngaahi tamai he siasi. Kamata mai e ngāue ki toko tolu, ki toko fā. ʻOku tokolahi e ngaahi tamai he siasi. Pea ʻoku ʻikai ke polepole e moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke polepole e moʻui ke pehē ki he faifekau tokoni, ke pehē kuo tonu haʻa mataki. Ka ʻoku mahino ʻoku faitokonia he ʻOtua e ngāue ʻoku fai. Tamai, ʻoku tipeni pē mei he ʻOtua ʻa e moʻui ʻo ʻeta fāmili. ʻE anga fēfē ʻeta tataki? ʻE anga fēfē, ko fē matapā te ta hū ai? ʻOku makatuʻunga pē mei ai ʻa e monū pea mo e tāpuaki ʻe maʻu ʻe hono fāmili. Ko e pole ia pea mo e fakalotolahi pē meiate au. ʻIkai ke tau ʻilo tautolu ki heʻetau moʻui. ʻIkai ke ʻilo ki he moʻui. Ko e hā e lōloa ʻo e fononga. ʻOku ou tui faingataʻa fau e fononga he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻoku uitou e ngaahi fāmili, pea ʻoku fua he tokotaha pē, fua tokotaha pē ʻa e mafatukituki ʻo e fāmili. Ka ko e fakalotolahi kiate kimoutolu siʻi ngaahi fāmili kuo mole atu siʻi ngaahi fafai tamai. Hū koe he matapā. Hū koe he matapā. He hanga he ʻOtua ia ʻo fakamoʻui. Pea te ke hū atu, pea te ke hū mai. Pea te ke maʻu meʻakai ai ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Ko e matapā ko eni he ʻikai ngata pē ʻi hoʻo maʻu meʻakai, ʻi hoʻo maʻu e ngaahi tāpuaki ʻi he fononga ʻoku ta fai ko eni. Ko e matapā ko ia te ke iku ai he moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko e matapā ia ʻoku ta fakaʻamu ke ta fesiofaki ai ʻi he hili ʻa e moʻui ko eni. Talamai pē ʻe Sione, ko au ko e hala pea mo e moʻoni pea mo e moʻui. Ko au ko e tapu ʻa e matapā. ʻE tatau ai pē ki ha taha pē, ki ha faʻē, ki ha ʻofefine, ki ha foha. Ko eni pē ʻa e matapā. Hū he matapā. ʻE fakamoʻui koe. Pea te ke hū, pea te ke hū mai ʻo maʻu meʻakai. Pea tauange ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoutolu, ʻa e tamai. Faifekau tokoni kae ʻumaʻā setuata. Taki ʻo e meʻa ni kae pehē, toenga siʻi ngaahi tamai. Ko e hā ko e taʻu, ʻamanaki ke tau fononga ai. ʻIkai ke tau ʻilo kitaua ia pe te ta kau he taʻu kahaʻu. Pe ui kitaua ki ha potu kehe. Pe ui kitaua pē mei he fonongaʻanga. ʻE fakafetaʻi, ʻoku ta kei kau he ʻaho ko eni, ko e talamonū kiate kimoutolu. Ko e fakaʻamu ia, ko e tausi ia, ke ta hū he matapā. ʻĒmeni. Ko e matapā ko eni te ta fesiofaki ai ʻi he moʻui kahaʻu. Ka ke toe hū ha matapā kehe, ko e kaihaʻa koe. Heʻikai ke ta fesiofaki taua. Ko e pole mo e fakalotolahi kiate kimoutolu siʻi ngaahi tamai ʻaho. Ko ʻetau fakaʻamu ia ke tau feohi. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he moʻui ko eni ka ʻi he moʻui kahaʻu. Ka ko eni pē ʻa e matapā ke fai ai ʻeta fononga. Ko Sīsū, ko e matapā ia ʻo e moʻui taʻengata. ʻĒmeni.